je vous emmène à la découverte des Aït Ouzirint. Là-bas, au Maroc, dans une vallée de haute montagne, vit une communauté de 2800 berbères, loin du monde et oubliés de tous. Durant l'hiver, ils vivent totalement enclavés dans une vallée bordée de sommets infranchissables qui culminent à près de 3000 mètres d'altitude. Aucune route n'y mène, c'est seulement après une dizaine d'heures de marche dans la neige, par des chemins muletiers, qu'on peut aller à leur rencontre. Il faut franchir un col à 3000 mètres d'altitude, puis suivre le cours de la rivière Mgoun pour enfin apercevoir la première maison de Pisée. Matin, dans la cuisine, comme tous les matins, on prépare le pain. Avant de venir dans la vallée, j'ai acheté et emporté avec moi des légumes frais de la petite ville de Azilal. Ils vont mijoter doucement dans un tagine sur le feu. Je vais vous montrer.
There's a lot of us. Bye-bye. Oh, no. Bye-bye. Just kidding. Bye-bye. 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 Kaçta ellerin? Gece çiçeği çiç belatı izle görmen çiç. Ve belam belam belam. Belam safi. Ver. Kurtara esi veririm cihaz ağzıydı. C'est le début de l'hiver. La neige n'a pas encore recouvert les pentes et les toits des maisons. Le vent est glacial. Autour de nous, les montagnes comme des murs. Dans la cour, les femmes préparent les trames de fil de laine qui serviront au métier à tisser. L'hiver sera long. Dans la maison, les hommes se réchauffent près du poêle où brûle du bois de thuya et de genévrier, dont le parfum embaume et imprègne nos vêtements. On boit du thé à la menthe, très sucré, et on papote. Youssef va tuer un agneau qui sera partagé entre tous les membres de la famille. Ici, la solidarité n'est pas seulement une qualité, c'est une nécessité pour la survie. Je suis
دراج جبل اكتياي دراج شتا الا على الحصار واللي ماني جنف ولا ديس نكشم نقيم كل شيء داي الطار وتفل غير فين غيمشي دائما الا وتفل نقيم والو المواد والو زار اكل والو الزيت والو السكر والو الدواء والو حتى البطور اللي ما تنسلوها الحوايج هضني المشاكل نتغري المشاكل الصحه ولو طبيب ولو خو شي غير سردون يدو خدم جغورنا حيشاو انه نسيس سردون جن مريض وري لي اين دور نسيس سردون جن الماكله وري لي او الماكله الدواء لا يتبرى شري قمر ددي ستي لي ميك المرتي قمر دي جا خطر شكون اللي ما لان السبيطار ما ولا طبيب ولا ما داش لنا ندوس هاد غار فلاني هادي خصها شي الدواء فلاني ولا خصها ما كيسعى انا خصها طبيب هذا شي يني دي ديك كيوقع ميك المرض الصغر شي ناش دوش هاد الدواء تي غفنجا ما كيخصها دار الغدا دار التقيمه تاع رتا على السيان الادويه ان شاء الله نعم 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 Dans la cuisine, Malka, la femme de Youssef, Erkta, sa mère, prépare un pain qu'elles vont cuire sous la braise. C'est un pain qui n'est fabriqué que dans les grandes occasions. C'est le pain que leurs lointains ancêtres nomades du désert faisaient cuire dans le sable. Tu n'as pas de temps.
يا تفرمليت تخلات تماتارت وتمين أو دنيت انتي انتاروا الحاملات دا تيرين دا تارو لليت دا تكرفاس إجاك تور بسلامة جدت تكرف سيخ ست الدواء تعالج وخاتورو ست الدواء أتنسل دريك صورت وتمين دايرون قيمين تفرمو تعالج الدواء On a bien construit une école,
avec une salle de classe, mais aucun enseignant n'a le courage de vivre dans cette vallée, loin du monde, sans électricité, ni aucun confort moderne. المدرستين نقراو كلاتو كلش ديال الشراجه ساعات ديك بنيت نقرا وليا ديك كنا نقراو وليا المدرسه ولو ديك عم بصير كل شي خلاص ولي المعلم مقام بريت دل ولي دسني يدخل بريت تتدل رودة في الطغول أيا ديك كنا Youssef m'expliquait qu'il comprend bien qu'aucun enseignant ne vienne dans cette vallée après avoir fait des études si chères et si difficiles. Comment venir s'enfermer ici alors qu'on a le moyen de s'élever dans la société et de donner un meilleur avenir à ses enfants ? شجر زي او تخلى اربم وانت تشهو يا طخ يا زلانه ليش تجي شنو هذا هاي اربم يا ربي اللي واد الصيوني بيصا ما تعرف ويش قناه ديتا يا تريتا يو يا شنو شنو انا راسي تشيل شنو انا راسي تشيل نشت اسمير سات يا 20 يوم 20 يوم دايت جات اسمير يلي ديك المرطه خصات نبا بسوسر دون القلق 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 انيمون
ديما رباط مسكين يتعذب مشتو يسفو سردون يتعذب يقوم يتعذب واللي ما يتداوى نخسر ربي هاد زرام تتلا مية فلا وزريتي انا اثنين السيدة يقوم انا فقير الفقير الصباح زريت نتاي لا ماشي مرت السكوار او نتاتي يمشي لنا ونتاري تدوس السبيطار اللي يديروا غاتين يقولوا هاتي قومة وانا ما يتداوى غير مولانا سولا ندوس غربية اثنين هات سولا Hier, un enfant est né. C'est le deuxième enfant de la femme de Hussein. Le premier est mort, à la naissance, sur un col, à 2900 mètres d'altitude, dans une tempête de neige, alors qu'on transportait la maman vers un dispensaire de l'autre côté de la vallée, car l'accouchement se passait mal. Mais cette fois-ci, tout va bien. Ne sinar ne sinar. Ne sinar ne sinar.
Brahim, mon ami et mon guide, récupère le courrier du village de Tagreft. En effet, ici, personne ne sait lire et le courrier attend parfois des semaines avant d'être distribué et lu au destinataire. Parfois, il attend plusieurs mois. Pour que tout le monde sache combien ils sont oubliés et combien le monde avance sans eux. Qu'est-ce que tu veux? Je que tu donnes ça 20e de gasco. Ah ouais, Jeline. Je voudrais aussi témoigner au travers de ces images de la formidable beauté de la communauté des Aït Ouzirint. De leur immense générosité, de leur courage, de toutes ces qualités qui caractérisent le peuple et la culture amazir.
زريكان سير كوي برعان الزريت الثاني الزريت هذا تريت السوفة ما إذا ترمي السنين كوشي ذات يتنا زير كوي أرد منا زريت هذا السير كوي حلان ياش زريت كلهم تايت وخصان وردرسني اللي زريتي رجدان زريتي درغان زريتي إبردان زريت أمانش ذات لواتني يا الثلاث طريق داس نتبين ذات قيمان زون داس سانت السانت وردرسنا كل الوامان أستخير وردير كيز واسي فيما مردير كيز واسي فوري اللي ما نكسوان امان ورد لين درا ثلاث تريون اللي بو علي ورجيني كي ورجيني كي المدرس وما نقوم هذا تكتي وتر قوم هاتنا مساكين هاتنا ورد قرا قوم انا قوم انا عايش بلا تغري قوم نطيع نقوم كلشي متني تكتي وتندا وردرسني اللي والو جال المساكين الله يكون في العون لا نضرغل لا نرجدل للمعوقين ورستفدنا حتى المعوقين ورستفدنا شتبا زيرتي قوم هاد بلا المعاونه ورتنيك سنيويه وديان هاد زريت هاد زريت رجدال مي بيوطا بين يطار نسكن طاطان كتفل هات كي الدغور ديالنا هات سكن طاطان دايدي قوم هاي الدار مراكش يحرم يدا دوريك كي مسكين هاتي سلوك ولا ويدا كور يدنا ولا ويدا وردينا ولا ويدا تنعاود ون كلشي سيمين هاتي عاود ون كلو سيمين نعاود ون زايد نعاود ون دغي هات طلات طريقنا يا تلفنت ما زيرتايا هات مدني جان طعافا مساكين والو ورد ندي قول هاد الدواء وردات نطرحها ودات المصلحه وتجي تقول طلات طريق تستلم الارتفاع وتجي تقول طلات طريق انا ودات المصلحه كذا شتيني غفلات اجيت دوك افريد افريد نيت نايت تيدي وخدم نشوفو سنسنا اللي تهيان ما ورد ندي قولا يسولا ودي دغيا ورد هادي قولا امان يا بزاف في جانا هادي جا المشكل نايت طلات طريق بزاف امان امان تي سي ورد تبان لا بريد تبان لا بريد ايوا هذا هو فرانسيسكو Le jour du départ, deuxième semaine de février. La neige est tombée avec force toute la nuit. Nous marcherons 10 heures pour rejoindre le village de Tabant, de l'autre côté de la vallée. Nous devrons tracer des tranchées à la pelle et pousser les mules qui portent notre matériel, car par endroits, la neige est plus haute que leur garrot. Chut.